Assalamu alaikum. Moulovi Iliyas sáb, ibá tuáñlla bóli behterin mouka. No? Ar tuñí gandegir mazé de asé ar no fori no táikko. Tuáñí iínoré dahái baade, tuñí hoóde ki añáttun bicí córom lager. E de asé tuáñrar saport goitté. Toi aziya lóti de asé añí tuáñrar saport, tuáñrar de asé honó gurúf maze no táki. Ar tuáñrar saport goríbar nái, lekin añí tuáñrar muhálefot no goijjúm. Añí tuáñrar muhálefot no goijjúm, tuáñrar saport no goijjúm. Añáttun de asé bicí córom lager. Añár de asé egana gucthí, añár ustad ókkol de asé añáre lan tan gorér. Buijjó né? Añár ustad ókkol añáre lan tan gorér. Em hoiyóre aste gorí de asé honó surotor mazé tuñí meherbani gorí jan cúçai félo. Insanottún uore jan cúçaibar thaim asé, mouka asé. Ibálla tuáñre mouka diyé, añí tuáñre bicí beradarana mouka de asé, mocuwara dir, meherbani gorí tuñí e de asé taráre yián hoiyóre gurufottún de asé aste gorí jan cúçai félo goi. Tuñí hoóde ki e hálotor mazé asé añí tuáñrar hon surotor mazé hon muke añí tuáñrar tarif goittám, hon muke añí tuáñrar saport goittám buli hoiyóre aste gorí de asé, meherbani gorí de asé tuñí e de asé gurufottún azur ói zogói, tarár saport hótom gorí félo furai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ji, macállah, macállah, añárar mastor Abdur Rashid sáb. Allah subhanahu wa taala bála rakók, dua gorír, dua goríban. Kiyónki one arekkán muhábbot goró hísafe 1 minit 9 sekend ekkán kilip one añáre nosíha pec goijjón, ze ekkán beradarana foramorco, mocuwara one diyón. Onor ei foramorco mocuwara diyón de yíanolla onore mubarakbad dille ki? Onora eén honó ekkán ham gorí faijjón né, ziyán Arkanor azadi hásil óibo de endilla? Tóile yíantu ARSA ze eggúa organization, íbar ziyán ekkán gaebana muhábbot, yíanottú nizor diloré cúçai felaitám. Nizoré no nize baza nái, dil baza asé de, mon, mon. Gaebana muhábbot mani, añí taráre no sini, tará añáre no sine, añí taráre no dekí, tará añáre no deké. Fúna fúnir uore ekkán Arkanor zominor bútore ekkán tará jong gorédde, zalem Buddhist government military maredde, ze military azibon Rohingyare genocide goijjé, tóile hísafe Rohingyar bútottu kissú morode mumin uri taráre target gorédde, endilla fúni social mediar duara dekíyore ekkán gaebana muhábbot. Tóile one añáre muhábbot yían uddú no goríbolla mana goródde ri, cúkuriya. Lekin onora eén honó ekkán rasta mastor sáb ze ektiyar gorí faijjón né? Añí onore beradarana hotá hoiddí, ragzag nai muthíyo na. Eén ekkán rasta ektiyar goijjón né ze Arkan state-or azadi onora hásil gorí faribá de endilla? Añí yían sára to Rohingyar mosolar hól no dekí. Yían sára Rohingyar mosolar hól asé de óile onora hásot buzón mastor sáb ze. Añí ekbar no, 1000 bar buzí loi. Rohingya millotor mosola Arkan state-or azadi baade arekkán asé de zinis cán dahái don sai onora. Kiyá onora Arkanor Bormar bútore onora, dóro, military party loiyóre ed asíla. One asílan buli honó añí no hoóir. Cúcir party loiyóre NLD asílan. Ekkán democracy ainto saílan. Bilahér onorattún uddú decántor uwa fuijjé, decór bair uwa fuijjé. Thík né, mastor sáb? Tóile e zagat eçe democracyr cópno loiyóre Rohingya millotor cánti aiyón nano ocómbob. Hók foóno ocómbob. Húde zará democracyr sainbord dóijjil, cúci, íba nizei Rohingyar genocideor hókumdata. Genocideor hókumkari. Order diyé. E zagat eçe hon democracyr maiddóm di onora, añí democracy birodí no, abar yíano kiyá raikkó? Añí gonotontro democracy birodí yó no. Kiyá democracy gonotontror maiddóme fura duniyait ekkán amon o aman hísafe, rastro dec sole hísafe, añí yíanor mukálefot no. Lekin onora Arkan Bormar bútore ei military party loi ar cúcir party loi miliyóre Rohingya millotolla bout mehénot goijjó. Ar bibinno NGO loiyóre onora ed ói bout mehénot goijjó. E foijjonto 70 bosór dóri Rohingyar tonozuli ar borbadit kiyá? Añí 2016-17-or gán no hoóir, 70 bosóror gán gura hoóir de ebbere. 70 bosór foijjonto genocide ot kiyá aiyón? One ziyán añáre beradarana foramorco diyón, añí onore salute goillám. Ki onar háiri són, bálai són de foramorco diyon de. Thík asé, mani loilam. Walikin onora en rasta honnán ektiyar goijjón, Arkanor zominor bútore ARSA-ttu bare powerful óiyore, Arkanor zominor bútore mehénot salu goijjón de, en ekkán mehénot onora millotor muúntu pec gorón, añár muúntu pec gorón. Onora zaráre dawot don, tarár muúntu pec gorón. To onorár kirdaror dara, onorár hamor dara, onoráttu dawot diya noforibó, to añáro dawot diya noforibó, muhábbot nogoríbolla hoó noforibó, oinno honikiyóre dawot diya noforibó, macállah. Hotá hoité kintu ekka ragzak éilla mikká buzar goi. Asóle aññí yián gorídde no, hotá eén ódde. Yián to hoitam saidde macállah ze, onora en ekkán rasta honnán ektiyar goijjón, ziyánore saiyóre millot firi aibó? Náki millot onorár uore gozobnak óibo? Ki ARSA hótom gorónor micon? Yián to millotor háir no fore macállah ze. ARSA zun goijjíl, ARSA zun gorér ba ARSA zun goríbo, manúic óno to Ruáingga. Yián to mosolar, ARSA hótom gorón to Ruáinggar mosolar hól no. Ba ARSU hótom gorón to Ruáinggar mosolar hól no. Ruáingga Ruáinggare hótom gorón to Ruáinggar mosolar hól no. Ruáinggar mosolar hól estetor azadi. Hoi, onora 70 bosór dóri Ruáingga engori jenosaid hádde. Onora hon rasta ektiyar goijjón Ruáinggare háirolla bálailla? Az foijjonto ziníc óikan uailó. Ar ehón ziyán onare beradarana foramorco dilam, aññí onor beci cúkur guzar, alhamdulillah. Cúndor foramorco diyó onore. Añár foramorco, onor foramorcore selut gorí. Walekin añár sual, onora en rasta honnán ektiyar goijjó, ARSA-ttu bare powerful ói, zalem British government-or kutta fiçoni diban diyan. Ruáingga millotor hók loiban diyan. Ruáingga millot gulamiyotottún azadi ziníc ziyán asé yíanor torof aibó diyan. Zodi taá no faron de óile, endilla beradarana foramorco, yíanor dara ki háir óibar asé macállah ze? Hé, onora muhábbot gorón, hoito yíanor dara bola aibó, musibot aibó, en hoón diri. Ta musibotor de bola aibólla aññí ARSA-r manúic ówa foribó, ta aññí ARSA-r kiyó no. Aññí onore kilibor cúruttu hoiyí, ARSA-re gaebana muhábbot. ARSA añáre no deké, aññí ARSA-re no dekí. E Ruáingga social media inore 2012-ttu óite aññí báfa sinta gorí, gobecona gorí. Ei gobecona báfa sintattún aññí yián faidde ki ze Ruáingga millotolla sobsaite candar Jamaatul Khair aññí ARSA-re buzí. Aññí ettur buzí. Lekin yián to zodiyó duc truti one dekón ba onora dekón, tóile yiánot cóte 20% duc asé diri, 80% to bála asé ekkán. Ar Ruáingga millotún honnún zun 70 bosór dóri closed door genocide háiye manúic un no, unor bútore bála aiyé ente aró 70 bosóre mehénot gorá no foribó manúic unor fisé. Ar manúic zun ARSA horún hoçiyar manúic un ki arek decór, un to Ruáinggar nojuwan ól. Abu Ammar to ekzon na, Abu Ammar to Ruáinggar nosol. Endilla aró zun asé beggún Ruáingga. Tóile ehón Ruáinggar fuaindor bútore zodi hálka fatala ek addo duc táileyó, yián 80% bála asé dikká no sai, 20% duc zará dehér, ítara toddo tarár fuañra ethu iyóre ducí no ónor torika na ektiyar gorón accíl bolla. Mastor sáb ze, onora foramorco diyon de, aññí onore mubarakbad dir. Lekin foramorco, onorar foramorco etún loit faijjum hotúnot, ARSA-ttún bare powerful ói. E nizam tortib, kanun, law wagaira, ín biyagín thík rakí, mozbut ulamaye keramor cura jerga loi, Ruáingga millotore bukot loi, zalem British government-ore target gorí, ontoto beci noóile cót cót military maijjón de, en zedin dekíyum, onorar beradarana foramorco diya no foribó, awaz fúañre fúañre faldibó. Keén faldibó? ARSA ARSA-r tortibe ham gorók, onora onorar tortibe ham goró, support onorar ikká beci táibo. Kintu rasta yián ektiyar no gorón onora. Rasta honnán ektiyar goijjón de, ARSA hótom gorí fela foribó. To ARSA hótom gorí ki laf óibo? Arkanor zominot zodi ARSA hótom gorí felo, to laf ki óibo? Ruáingga 70 bosór zendilla genocide-or cikar óiye, muúmikká abar genocide-or cikar óibo. One ziyán ar 10 minit kilip yián hoito one fúinnon, kilip yián onoró di, kilip yiánot hotá ín tuli dóra giyé. Kilip yiánot hotá prai tuli dóra giyé. Endilla aró beca beci kilip one hoito fúinnon. Añár foramorco óiye de yián to, añár sual óiye de, onora en hon rasta ken ektiyar goijjón? Ze onorar beradarana foramorco zin dóribolla mastor sáb ze. Añálla gabdari muthó no gorír. Añí biyarimma manúic, añí onolla gabdari gorí no faijjum. Añí boló no faijjum, holó no faijjum. Añáttun boló nai, holó nai. Onorar moto añí kúb ekzon nogonno sóñço manúic. Añár nisi nis nai, añár fisi fis nai, añí gunágar manúic. Onorar loiyóre zubanó no faijjum, elómó no faijjum, amóló no faijjum, ar onorar loiyóre thiañ foicár dik diyó no faijjum, boló no faijjum, holó no faijjum. Ki añí kúb sóñço manúic. Becittú beci hañdi faijjum Allar dorbarot. Gorom gorom kissú sukor faní felai Allar dorbarot kissú hañdi faijjum. Eddur asé bóle. Allar muúntu zainamazot tíyaiyóre guzori guzori kissúkkon hañdi faijjum de, bol eddur asé de, yíattun bol ar nái. Onorattun boló asé, holó asé, beggín asé. Lekin one ziyán ekkán añáre beradarana foramorco dite laiggón, yían hon buzóttu don de mastor sáb. One hotá iín fúniyóre hámaká añálla hotá hoibán, abar one hotá no hoi no táikkon. Kiyónki onor loi relation bála asé, one añáre call goron, añí onor loi hotá hoi, one añár loi hotá hon, baki one añáre clip don, añí onore clip di. Mani añár clip añí di, onor clip one don. Añára añára hásot ekkán zugazug asé, somosya nai. Yían ekkán beradarana somporko. Hoito onora millotolla honnán gorór mastor sáb ze. Yían óilde sual. One millotolla gorón de hotágin hoi hoi aiccón, kiyónki añí onor loiyóre, añí ekela, onó ekela. Onó hásot añár loiyóre talking goríban, añí onor loi talking goijjum. Kiyónki mastor Mohiuddin sáb onor zodi ustad óite gile onor sátro, tóile añí onor sátro boinnom, onor ustad boinnom, honó osubida nai. Tobe añáre cíkai diya foribó, buzái diya foribó. 2012ttún añí Ruáingar mosolar hól, estétor azadi ká dekír, arekkán ká no dekír. Onora arekkán dekór de yían añáre dahái di fara foribó. Mastor sáb ze biyadobi bile házir gorí onor théngot dóri maf sai, hé? Allah subhanahu wa taala onore bála rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.